Polísia Nasionál Timor-Leste detein profesores kontratadus sira ne'ebé halo manifestasaun iha Ministériu Edukasaun oin ne'e, tanba viola lei manifestasaun nian. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 10 fulan Jullu tinan 2024. Husi eis-profesores na'in 31 ne'ebé halo manifestasaun ne'e, hafoin halo identifikasaun, sira na'in 24 mak polísia detein ho oras 72, no PNTL detein sira tanba viola regra kontra lei manifestasaun nian iha númeru 1/2006. Tanba tuir rekizitu halo manifestasaun nian, mak sira tenke hamriik dook ho distánsia metru 100, maibé iha manifestasaun ne'ebé profesór sira halo ne'e besik liu resintu Ministériu Edukasaun nian, no mós sira impede movimentu no perturba ona orden públiku nian, hodi funsionáriu sira labele halo servisu ho di'ak. Kaptura eis-profesores iha 31. Depois ita halo identifikasaun, ita detein ba 72 horas, iha eis-profesores sira iha 24. I profesores sira ne'ebé maka sira halo manifestasaun iha resintu Ministériu Edukasaun nian, ita konsidera katak ne'e viola regras. Viola regras tanba kontra lei manifestasaun nian, iha númeru 1/2006. I mós ita hatene katak iha mós rekizitus ba manifestasaun nian. Sira mós viola regras ba iha distánsia, distánsia ne'e 100 metros, ne'ebé sira besik liu ba iha resintu edukasaun. Depois sira impede ona movimentu, perturba ona orden públika ninian, para ema sira, funsionáriu sira labele halo servisu ho di'ak. Tanba ne'e ita polísia tenke halo atuasaun. Ita atuasaun bazeia ba regras ne'ebé maka iha. Ita avizu tiha ona ba sira. Ita avizu ba sira para bele hapara ka ba sira-nia manifestasaun. Maibé sira nafatin kontinua hala'o iha resintu Ministériu Edukasaun ninian, entaun i medida ne'ebé ita foti, ya, polísia tenke halo atuasaun. Tenke halo atuasaun para atu nune'e bele neutraliza fali situasaun, fasilita ba funsionáriu edukasaun sira bele halo servisu normál hanesan baibain. Ita halo bazeia ba lei. Ita koordena ho Ministériu Públiku. I orientasaun, depois ita halo atuasaun. Pedidu autorizasaun ninian ba ami la iha katak ita la autoriza para sira halo manifestasaun. Ha'u hanoin katak ita komandu munisípiu Dili, i hala'o bazeia nafatin ba lei manifestasaun ninian. Tuir nia, asaun sira ne'ebé PNTL halo ne'e bazeia ba lei. PNTL halo uluk koordenasaun ho Ministériu Públiku molok halo atuasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.